8 августа ТВ и радио на Патриаршей представляет 3-й городской фестиваль фейерверков. Диджей-баттл, лазер-шоу, супер-фейерверки и хедлайнер праздника диджей Демид Резин. ТВ и радио на Патриаршей. Мы дарим праздник. Генеральные партнеры праздника. Официальный дилер Nissan Premier Auto, Сбербанк, Мегафон, Агрохолдинг Акашево и цифровой гипермаркет «Матрица». Марела, что каждый визом шеен, сулей налмы канаша, что влеж дашке юратама пашажамшта. Икта, что сурт коклаш, что шогол тут конвеса, что салнамутан произведением шочек тата икта гай автор, да и намем нансъемочной группы на ваш лин. Салнамут литературам юратыша влаклан очуни морка району сайнер юмбал ялан шочшажо Назария Александрова лимжа сайн палама, а та зала каралтыш система, что тэшаша влак углашта, тудом паладама и кенгат уке. Кандашла кокие, что шкалша Назария Александрович кутла им лачтиде пашалан пелеклен. Медучилищем тунем патарымек фельдшерлан пашамштен, а тюже миндешде видлюкумши ишта озан голасы мединститутыш пурен. Икманяри красный стекловар шта ташамек пюромаш тудом придолашка конден. Ончичыма мызышта вара кокумшы номерат эмлым верште тюнг врачланыштен. Тага кола и чола Марий педагогик институтышто медицина дене кылдалтшы предмет влакым туныктен. Кызыт сулен налме канышышта гынат яра шинча жапшы уке манмы гаяк. Газет ден журналашка тӱрлӧ статья ден очеркым воза, а шукерте огыл эмлызын ой погыжо лӱман книгам савыктен луктын. Чыла илыш корным эртыше иласе. Чыла башталт шолм. Илыш корнышто арун эртен у сеҥымашым кычалын, у ешартышым ыштыме чыла мошко тиде книгашке пуртыма. Утларакшым уста врач-шамыч нерген, учёный-шамыч нерген, родо-тукым-шамыч нерген, ялысе, школлаште пашымыштышы-шамыч нерген, тышке пурталдын. Эмлызын ой погыжо книгашка автор очерден ойлымаш влакым чумырен. Илыш корно вуймутан очерк влак радамыш чылаже кумлывич произведений пурен. Тушто илышышты вашлиялтша чын фактым, событийым радамлен. Да Морко, Волск, Мари Турек, Курык Мари районышто шочын кушшо, сулла врач, туныктышо, писатель влак нерген бузен. Нунын куклашта Владимир Савин, Николай Мухин, Степан Ласточкин, Лев Аказеев да молат улыт. А кокымшо ужашым пюртюс сем манын лӱмден. Да колококо ламашым пуртен. Тушто карман курок, тотарыҥер да тӱрлӧ яллаште лишь событий дене палдарен. 60-х годов, начиная, 62-го примерно, тӱҥалнам, эре погалдын материалым. Архив лаште, Московский архив, что ли нам, Ленинград, что ли нам, Казанский архив, тышто архив мой кодын, аналалтын. Шкенжин Николай Семенович нерген шкенжинын материалжы чумыр мылин аралт кодунт туржечин немуштен редактирулен мавшенам погенам. Тачысы кечлан Назарий Александровичын чылажы кумлутла книгажы ош тӱня мужын. Каласыман тудо кок йылмы дене рушлат, марлат, моткоч чолган савыкталтеш. Тидым тудын возымо статья, очерк да сборникшы-влак ойлат. Назарий Александрович утларакшым йӧратыме пашажы, медицина дене кылдалтше тема-влакым нӧлталын. Но тылеч посна школышто тунемше-влаклан поэт ден писатель-влакын творчествыж дене кылдалтше пособийым ямдылен. А ты книгажы тӱрлӧ иготан лудшо-влаклан йӧнан. Медицинский работник шамшлан, тогда тунукты шамшлан, учитель шамшлан, студент, а вот тогда, как можно же, у книга что же, еще школьник шамшлан, первый сай материал снимаешь, ты вы, после арн школ, купсула школ, допустим, мы все мы, морка школа шамшлан, кузелин исторический, может, нунлан илешан. И илеш, когда же палы налашишь, полша и шонымаштым, келгайм даш, историям тунимаш, палаш, полшу материал.
Пытарты жапышты Мари Елмы дене возаш кумлан-влак ишаралтат. Революций деч ончычсо жапым ончалашкын, тунам шочмо Елмы дене кокшӱдӧ шымлу книга савыкталтын. Тушеч шымлу утлаже кызыт Чавайн лӱмеш библиотекыште шуэн вашлиялтше пӧлкаш таралалтеш. Мут толмашеш краеведений пӧлкаште мутлан колиндеш тӱжем марий книга уло. Тарадамым тыгак и еда савыкталтше ятыр у книга пойдара. Тидымак эмлызын ой погыжо книга нергенат ойлаш лиеш. Ончыкыжым тудым марий калык вел огыл, моло шамычат чолган лудаш тӱҥалыт манын унаш чыла амал уло. Вет марий книга-влак мемнан дене вел огыл, Венгрий, Финляндий, Америкышта таралалтыт. Мутлан Нибирийский библиотекште вич мари книга уло. Мари Елмы ден возым вич книга аралалтеш. Тидын коклашту вот икымше грамари грамматика, тӱжем шымшӱдӧ шымлу визымше ийыште лекше тыгак мари Евангелий, курык мари наречий ден возалше тӱжем кандашшӱдӧ коло икымше ийыште аралалт шога. Сылнамутан произведений-влак и еда савыкталтыт. Ӱмаште мутлан чылаже вӱдшӱдӧ утла книга ош тӱням ужын. Тушеч кудло наре книгаже Марий Елмы дене. Чыла савыктышыж огыл гынат, у книган кугурак ужашыже мутат уке шке лудшыжым кычал муэш. А эмлызын ой погыжо Марий книга медициным шымлыше-влаклан моткоч пайдале сборник. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.